Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bangki Gunawan, kelas tingkat 1B. Saya di sini akan mengajarkan tentang bagaimana tata cara ketika batuk atau batuk dengan benar. Ketika batuk dengan benar ada 3 macam. Yang pertama menggunakan siku bagian dengan dalam, yang kedua menggunakan tisu, dan yang ketiga menggunakan masker. Saya praktekkan yang pertama yaitu menggunakan dengan bagian dalam seperti ini, dan yang kedua menggunakan tisu, dan yang terakhir menggunakan masker. Baik. Pertama-tama kita basahi tangan terlebih dahulu. Jika sudah, kita lanjutkan dengan sabun. Gasing mau sabun apa? Yang kita mulai gerakannya. Yang pertama, gosokkan tangan, kedua tangan seperti ini. Langkah yang pertama. Yang kedua, gosokkan punggung dan salah jari tangan kiri dan kanan, lalu lakukan dengan sebaliknya. Yang ketiga, gosokkan kedua telapak tangan dan salah jari, lakukan dengan keduanya. Yang keempat, jari-jari sisi gosokkan dengan saling mengunci. Yang kelima, gosokkan ibu jari kiri berputar dengan genggaman tangan kanan dan kiri, dan lakukan dengan sebaliknya. Dan yang terakhir, gosokkan dengan memutar dengan ujung-ujung jari tangan di telapak tangan kiri dan kanan, lalu lakukan dengan sebaliknya. Selesai, langsung kita bilas. Selesai. Mohon maaf apabila saya ada kesalahan. Saya Ibu, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.